Phaj Pug Thawj Caub tau qhia tseg hais tias tsis muaj ib yam twg uas yus mus txaus siab rau yam ntawd es yuav ua rau yus tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yus yim txaus siab rau yam twg npaum li cas mas yim ua rau yus nyuaj siab ntxhov plawv npaum li ntawd. Yog li ntawd txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd yog los ntawm uas yus txoj kev ntshaw kev xav tau, xav kom yus yog li tus ub tus no, xav kom yus muaj nyiaj nplua nuj, muaj txhua tsav txhua yam, xav kom yus yog luag tus coj, xav kom yus muaj tshaj luag lwm leej lwm tus, xav kom yus yog ib tug neeg tshwj xeeb tshaj plaws. Thiab tsis tas li xwb, txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd nws tseem los ntawm txoj kev uas yus tsis ntshaw tsis xav tau, tsis xav kom yus ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis xav kom yus ntsib teeb meem, tsis xav kom yus txawj laus, tsis xav kom yus txawj mob, tsis xav kom yus txawj tuag, tsis xav sib ncaim sib nrug nrog yus tus neeg yus hlub yus nyiam. Yog li ntawd txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawm tib neeg ces yog los ntawm uas yam uas neeg ntshaw thiab neeg xav tau, thiab yog los ntawm yam uas neeg tsis ntshaw thiab tsis xav tau nkaus xwb.